Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ruáingga ókkolore ekkán laçír loiyaré kissá hoitó mone hoór, baçí goríyaré, onora fúnonor baade guccá no óiba buliyaré ekkán acá gorí. Laçí, laçí foitto sailé tók kaçí, duccon failé taré mari, hotót failé kuñri mari, mone hoilé borói fari, górot gilé duar bari, ítar nam laçí. Toi uggúa añdáiyattú bóle tinnúa laçí táke. Añdáiyar laçí uggúa hémmikka meçir mazé diyé, ar uggúa fatáiya gorí diyé. Fatáiya gorí diyé de íba ontú muúntun sokoola uggúaye laçí híba dóre. Ítara hórat magibálla buliyaré e farattú o fara, hé farattú o fara saá. Giyé de éçe bóle ekkán farar mazé zaiyaré foóñiccé goi, héçe saádde bóle dhoóñr ekkán mela óiye, tar mane mela goijjé, yá fuallá buaner mela goijjé de éçe birani fagaiyé, birani fagaide gussór hánda dhoóñr, ekkán hoózone hái fare fano, ílla dhoóñr dhoóñr hánda goré, biranir hánda ariyé. Baade bóle itará dunúzon añdáiya de sokoola dunúzon zaiyaré foóñiccé goi. Añdá manúic hísabe hítararé dunúzonoré bóle ekkán dhoóñr saiyaré bottal di. Mela háito boiccé, dunúzon hána háito boiccé. Sok asé de híbaye mone mone hoódde, ite uggúa hoóde añdá manúic, kessú no deké. Añdá manúiccúare kessú mui hoóde gussa asé zodi se siri dile suab faim. Suabor niyote sok asé de híbaye añdá manúiccúare bóle bátor gorácor mazé gussor loot fafán goríyaré gussor hándattún gusso ekkán ekkán der. Añdáiya kúci óiye foitti gorácor mazé gusso ekkán ekkán loot far. Baade bóle gusso bec siri siri der, sok asé de híte hoódde mui fore gorí háim de eri. Itattú háiyo kena age. Age hoóde añdá baré hábom, en hoiyaré sir diyan diyan der. Uite bóle gorácor mazé diyan diyan der, añdáiya. Baade yó gusso siri siri der, tinnán tinnán der gorácot. Baade yó bóle ite gusso siri diyan mazé asé, añdáiya bóle átaiyaré gussogán gussogán tuaiyaré gorácot der, ar bát no hár. Tóile bana gussogán gussogán gorácor mazé zehón di hár añdáiya, baade bóle añçú uggúa sóonor uore tulí diyé. Hoóde beça, añárar decór mazé bosor ekkán hoitó de, háile hóor, eri beça hoóde be sóonor uore uçí hóor né. Ei hotá yián eriya. Háile hóor, hoóde be sóonor uore uçí háibi né. En hoitó de hotá yián yián. Añdáiya bóle zehón añçú uggúa tulí diyé, sok asé de ite bóle theliyaré hoódde ki beça, maincé no hoibó né, sóonor uore kén uçí hóor. Sok asé de ite añdáiyare en hoiyé. Héen ziyottór mazé hoiyé, añdáiyaye hoódde sok asé de ítare hoódde hotá fún. Mui hoódde ziyottór mazé foitti gorácor mazé ekkán ekkán gusso domor, añdáiya hoódde. Mui buzóm de tui foitti gorácor mazé diyan diyan dor buli. Mui hoódde ziyottór mazé diyan diyan domor gorácot, hoódde mui buzóm de tui tinnán tinnán dor buli. Hoódde mui zehón hoódde tinnán tinnán domor, hoódde mui buzóm de hoódde tui bana gusso hóor de falla, en hoiyaré hoódde mui átai átaiyaré gusso hómor. Tó baade yó ziyottór mazé hoódde tui more mana no gorór, tui ziyottót more mana no gorór, mui buzóm de tui sóonor uore uçí hóor buli. Hone hoódde, añdáiya hoódde, hoódde mui buzóm de tui sóonor uore uçí hóor buli. Endilla buziyaré hoódde mui yó théng tulí diyóm de añçú ibá. Toi acá gorí añdáiya hoór, añárar Arkánor bútore añáráre 1942 lóti Bormár hókumote ar zalem Moge dinúzone miliyaré zulúm gorát mazé táigiyé goi, sóonor uore uçíyaré zulúm gorér. E zulúm ibáttun keéngoillé añára basi fariyúm de, héen ekkán rasta añárálla tiyar óiye, Arkánor bútore ekkán añárálla endilla rasta tiyar óiye, ziyán niki híte sóonor uore añáráre uçíyaré zulúm gorí no fare fán. Héen ekkán rasta tiyar óiye de, rasta híyanor mazé, rasta híyan bái zaibólla buli añí 40 lak Ruáingga maa bóinain, baf báiyain beggúnoré yián rekuwes gorí de, ó báiyain, Bormár hókumote añáráre eéngorí e zulúm gorédde, tamám hók añárar iín beggúlun lefélaiyaré añáráre hé decóitta noó hoódde, endilla ekkán zalem hókumot loiyaré onorá añára hotá hoói hoóiyaré OIC r boiçókor, GRC r boiçókor, boóut dhoilla boiçókor, UN or boiçókor, Ruáinggalla hoóde boiçókor hoóde ham óibo. Acá gorír hotá bec kom óiye de óite gele maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.